Шупашкарти 30-мӗш шкулта хӑюлӑх урокӗ иртрӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне час-часах пулаҫҫӗ. Ветерансемпе офицерсем ҫӗршыв историйӗпе, паянхи паттӑрлӑхпа, паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Пӗрремӗш класра вӗренекен Женя Николаевшӑн ҫак кун нумайлӑха асра юлӗ. Вӑл чӑн-чӑн шинеле тӑхӑнма тивӗҫ пулчӗ. Вӑрҫӑ тумне шкул музейне Николай Радаев полковник хӑй парнеленӗ. Сӑмах май, 30-мӗш шкулти паттӑрлӑх музейӗ чылай ҫул ӗҫлет. Вӑл нихӑҫан та пушӑ тӑмасть. Кунта асӑннӑ шкулта вӗренекенсем ҫеҫ мар, юнашар шкулсенчен те килсех тӑраҫҫӗ. Хальхинче музей ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗрремӗш класра ӑс пухакансене аслӑ классенче вӗренекен юлташӗсем паллаштарчӗҫ. Эпир кашни ҫул ҫак паттӑрлӑх урокӗсене ирттеретпӗр. Вӗсем пӗрремӗш класран пуҫласа 10-мӗш класс таранчченех. Эпир кӑҫал та хамӑр йӑлана пӑсмасӑрах ҫак паттӑрлӑх урокӗсене ирттертӗмӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман тепӗр хут калас килет, ҫак уроксем пирӗншӗн те, пирӗншӗн те, ачасемшӗн те, патшалӑхшӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем питӗ хавхаланса, вӗсем стена хаҫачӗсем, ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Открыткӑсем хӑйсене хатӗрлеҫҫӗ, докладсем, презентацисем хатӗрлеҫҫӗ. Ыттисемпе пӗрле музейра Альберт Семенов капитан-лейтенантпа Владимир Лабутов полковник пулса курчӗҫ. Вӗсемех улттӑмӗш класра ӑс пухакансемпе паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Пӗтӗмпе те 17 ҫын илме тивӗҫ пулнӑ Ҫӗнтерӳ орденӗ пирки итлеме ачасене уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Сӑмах май, Ҫӗнтерӳ орденне ювелир мастерскойӗнче ҫеҫ ӑсталанӑ. Вӑл ылтӑнран та хаклӑрах платинӑпа ытти хаклӑ йышши чулсенчен тӑрать иккен. Ҫавӑн пекех тӗлпулу вӑхӑтӗнче Владимир Лабутов танкист совет салтакӗсен паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Паян ҫӗршывра пулса иртекен хӑрушӑ терроризм тӗслӗхӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Кун пек тӗлпулусене вара Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫеҫ мар, ытти чухне те килсе тӑма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.